Ewe namhlanje manje imini enkulu manje kumzi webhola ekhatywayo eFilipi kangangokuba namhlanje i-memorial service kaTama Jensi umthathe Monti Sunduza othe wazishiya kule veki zishiyayo bengaphilanga ixesha elide. Kuye kwagcala namhlanje abantu bebaninzi bezokuthi indlela ntle uTama Jensi. Apha into esize ngayo size uzocelebrate ubomi bukaTama Jensi. Bebephume ngobuninzi abathandi bakamqeqeshi uTama Jensi nabathandi bebhola yendawo yaseFilipi abancinci nabadala bezokuthi indlelantle kule ndedebe. Abamaziyo bamncoma ngembeko, uthando nokuzithoba. Kuthiwa ebeleqhula ebathanda abantu. Abadlali abaninzi abadlale kwiGreater Philippi Local Football Association baphume kweli qela likamqeqeshi besakhula ngoku ngamadoda amadala. Mna Sandiso Phaliso ndimazi kakhulu ebalini naselokishini, ndikhe nam ndadlala kwiqembu lakhe i7 Attackers. Apha eFilipi uMajensi yedwa umuntu owayedlala i-under 17 tournament cup ayobuya nemali kakhulu ungumlandeli woLorlando Pirates, kodwa yena uphakamisa u7. Ndingathetha kuhle ngoTama Jensi and then akumnandanga kodwa ke sakwamkela. Mina ngisendibiza ngobheni ngenxa kaTama Jensi. Ngifuna ze niyazi uba ngaba umntu ondibizayo libhini yathiwa nguTama Jensi. Endilahlekele lo mnganam, ndilahlekele lo mnganam kakhulu. Andike into bendiyithanda nindlela abantwana bethu bebakhulisa ngayo ebholeni because ebe-street. uTama Jensi ke ngumuntu olungileyo, engumuntu olungileyo nje ibekwaliqhula, ibingumntu kongoyiki ukuxelela into afuna ukuxelela yona, akakhathalisekanga noba ungubani. Ukufuna ukuxelela loo nto uyakuxelela qha. Lishwani ke ngoba ndikhana nomkwazi wakho qana ngomkhulu for imali yabantu. Oniphatheli nqaku Sandiso Phaliso eFilipi ngaseKapa.